Fel ei neb deimlo'n ofnus gytre, mae gan bawb yr hawl I fod yn ddiogel ac I fyw heb ofn. Gallai fod yn fwy anodd I ti gysylltu ar hyn o bryd, ond mae help ar gael. Os wyt ti'n cael dy gam drin adra neu'n poeni am rywun arall, mae'n llinell gymorth gyfrinachol am ddim ar gael o hyd, ddydd a nos. Dwi ti ddim ar dy ben dy hun. Sgwrsio â ni ar-lein yn llyw.cymru/byw-heb-ofn neu ffonio ein llinell gymorth ar 08 08 80 10 800.